Madam, misie, bonswar. Nou espere lasemenn inn bien koumanse. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Kat dimoun, parmi ena avoka Rama Valayden, finn arete ek finn remet zot an liberte lor parol atraver Central CID pou zot partisipasion dan enn rasanbleman ilegal yer gramatin. DCP Hemant Jangi inn osi razoute ki se dapre enn reket enn bann avoka Met Rama Valayden ki bann anketer inn al kot li boner gramatin. Premie Minis inn fer enn lapel pou respekte bann konsign saniter avek bann lalwa pandan sa pandemi la. Sak sitwayin bizin kolabore pou kas lasenn transmision COVID-19. Li ti pe komant laktialite apre enn reynion parlmanter. Ankor enn pa inportan dan rekonesans souvrennte Moris lor Chagos, Linion Postal Iniversel pou biento invalid bann tenb ki ti emet par BIOT, British Indian Ocean Territory, ek deor, Chili inn vot an faver pou reekrir an profonder konstitision ki li ti erite de Augusto Pinochet. Kat dimoun, parmi ena avoka Rama Valayden, finn arete ek finn remet zot an liberte lor parol atraver Central CID. Lapolis pe repros zot ki zot ti partisip dan enn rasanbleman ilegal yer gramatin dan Port Louis. Finn interoz zot pandan plizier lertan dan kazern santral avan ki zot gagn lotorizasion pou retourn kot zot. Apre enn demann deklarasion depi MBC, responsab CCID, DCP Hemant Jangi, inn dir ki tou le kat bizin res a la dispozision lapolis pou bann bezwin lanket. DCP Hemant Jangi inn osi razoute ki se dapre enn reket enn bann avoka Met Rama Valayden ki bann anketer inn al kot li boner gramatin. Enn kontrandi Migan Ponapanaiken. Se parski zot finn swa organiz ou partisip a sa rasanbleman la yer dan Port Louis ki Met Rama Valayden, Met Shahzad Mungroo, ainsi ki ansien Lord Mayor Sheikh Mukhtar Hussain Bacchus ek Noorani Odali, Constituency Clerk, finn interpele zordi. Met Rama Valayden finn interpele dan so lakaz ek finn kondir dan Central CID ver 2 zer gramatin. Li finn interoze pandan plizier lertan par bann anketer an prezans enn panel avoka. Apre anviron 7 er-tan dan kazern santral, om de lwa la finn otorize pou retourn kot li. Nou pou ekrir o biro di DPP, nou fer enn reprezantasion o komiser de polis ki avoy le dosie for advice o biro di DPP, e mo espere ki zot azir de bonn fwa e zot seek advice avan ki zot loz enn provizwar. De so kote, lapolis dir ki sa kat dimoun ki finn arete la finn anfrindr plizier dispozision legal, swa zot finn partisip dan enn rasanbleman ki pa ti otorize ek zot pa finn respekte Quarantine Act. Zame komiser de polis pa ti aprouv permision pou fer sa rasanbleman la, kom previ dan Public Gathering Act. Li osi enn deli dapre Penal Code. Kan kelkenn pran par dan enn rasanbleman ilegal, ankor pli grav. Dapre Regulation Quarantine Act ki fer lor COVID-19, pa gagn drwa fer okenn rasanbleman, sof pou maryaz sivil e fineray. Sa osi pa plis ki 10 personn, e sa osi bizin swiv tou bann protokol saniter. La osi ena enn rezon poukwa ki Misie Valayden finn komet enn lot deli. Sef Central CID finn osi tenir pou eklersir bann sirkonstans ki finn menn a larestasion Met Rama Valayden boner gramatin. Azordi, ver le 1 er dimatin, mo ti biro CID santral kan enn avoka de Misie Rama Valayden finn sonn mwa e finn dir mwa si pou aret Misie Valayden, parski li finn tann dir ki sertenn personn finn arete par CID santral dan sa zafer manifestasion a Port Louis la. Anfet, ti ena de personn ti arete konsernan sa zafer la. Mo finn dir avoka la, wi, nou pou bizin Misie Valayden pou lanket, me nou pou fer li lematin, ver le 8 er. Li finn reponn mwa, oke. Avoka Misie Rama Valayden finn resonn mwa apre kelke minit. E li finn dir mwa, Misie Valayden pe anvi vini aster la mem, e si kapav aranze pou fer pran li. E li pe vinn asiste Misie Valayden. Alor, mo finn fer bann polisie al pran Misie Valayden e finn amenn li biro CID santral. Met Valayden ek trwa lezot sispe la finn large lor parol, zot bizin res a la dispozision CCID pou bann bezwin lanket la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn komant plizier size laktialite dan lapremidi zordi apre enn reynion parlmanter dan batiman Trezor Port Louis. Pravind Kumar Jugnauth inn avan tou prezant so kondoleans a lafami zoke Nooresh Juglall, ki'nn desede trazikman samdi dernie dan Champ de Mars. Sef gouvernman inn osi fer enn lapel pou respekte bann konsign saniter avek bann lalwa pandan sa pandemi la. Sak sitwayin bizin kolabore pou kas lasenn transmision COVID-19. Enn bilan avek Claudette Geffroy Gadevadou. Premie Minis dir li atriste par dese trazik Nooresh Juglall ki, selon li, ti enn zoke exanpler. Pravind Jugnauth estime ki bizin fer enn konsta lapis ek bann infrastriktir dan Champ de Mars pou ki bann aksidan pa rearive. Nooresh Juglall, ki ti enn zoke vreman exanpler. Toudabor, les mo prezant mo sinpati a lafami, a so bann pros e lemond ipik an zeneral, parski, kouma mo dir, li ti tre bien apresie, li ti fer sanpion kom zoke, e apre, li'nn mont dan plizier diferan lezot pei, kot li'nn gagn boukou lekours e li'nn fer bann performans extraordiner. Mo aprann ki sa zour la, ti ena osi lezot zoke ki malerezman finn blese, e mo swete ki zot retablir zot tre vit. Me mo aprann osi ki le DPP pou institie donk enn judicial inquiry. Be, seki mo swete, se ki nou ariv kone exakteman dan ki sirkonstans sa aksidan la finn ena lie e kot li'nn trazik, hein, parski li finn perdi lavi. Donk, mo swete osi ki, biensir, omwin kapav get enn kou, fer enn konsta par rapor a lapis laba, parski li tre anormal ki ena otan de aksidan ki nou finn trouve, pa selman pandan sa zourne la, me osi dan lepase. Pravind Jugnauth finn apel osi a responsabilite sak sitwayin an sa sitiasion de pandemi la. Li finn denons konportman iresponsab de sertin ek li dir ki personn pa odesi lalwa. Personn pa odesi de lalwa. Lalwa, tou dimoun bizin respekte parey. Ki ou apel X, Y, Z, ou ninport ki profesion ki ou ena, tou dimoun bizin egal devan lalwa. Li pa posib ki ena dimoun pe servi sertin bann koz e pou vinn dir zot pe fer manifestasion, zot pou fer demonstrasion, alor ki pa finn respekte prosedir mem, premierman, dapre lalwa. Apre, nou tou kone aktielman, akoz nou pe fer fas a enn pandemi, bann rasanbleman pa pe otorize. Mo trouv sa fransman extrememan iresponsab, sirtou pou enn dimoun kouma li, pou insit bann dimoun pou rasanble e pou al kont lalwa, pou al kont bann regleman, e sirtou kan nou kone ki risk e ki danze ki ena par rapor a COVID-19. Nou kone, nou trouve ki manier, e mo bizin dir fransman, par iresponsabilite de sertin dimoun, enn dimoun finn kontaminn 60 dimoun. Ena dan sertin ka, ena dimoun, malerezman, zot pa finn dir e donn tou informasion kouma dapre lalwa bizin fer, e sa finn al kontaminn boukou dimoun, e zordi nou pe fer fas a bann sitiasion kot enn kote ena dimoun inn al dan sant de tretman, inn met dan karantenn. Donk, mo espere ki dimoun realize ki kan inn pran sa bann mezir la, e se bann mezir ki, kouma nou pe trouve atraver lemond, konbien pei pe fer fas a bann sitiasion katastrofik, me nou kont lor kolaborasion de tou dimoun. Gouvernman, nou kapav pran desizion. Minister Lasante kapav pe donn bann konsey par rapor a ki manier bizin konport nou, ki bann zes baryer ki nou bizin respekte, etsetera. Me li pa pou sifi si lapopilasion, si ena sertin dimoun pa respekte sa bann konsign la. Alor, li lokazion petet mo fer enn lapel, e sirtou a bann dimoun ki bizin realiz plis ki lezot, ki zot bizin kolabore, zot bizin koopere, e fer de sort ki nou pa al kont lalwa e nou fer enn manier ansam nou kapav kas sa senn de kontaminasion la e fer nou pei vinn kouma nou ti ete avan, Covid safe. An seki konsern sitiasion saniter dan lepei, sef gouvernman afirme ki priorite bann otorite se atenn liminite kolektiv, 500 000 doz vaksin Sinopharm pou biento resevwar. Biento, nou pe resevwar 500 000 doz, donk, de Sinopharm de Lachinn. E evidaman, nou program, nou plan de travay pou vaksinn Sinopharm inn fini met an plas. E sito bann vaksin la arive, biensir, bann premie doz pou koumanse. E lobzektif, se, ankor enn fwa, nou kapav gagn, nou kapav aste otan vaksin ki nou bizin pou nou reysi atenn omwin 60 % de lapopilasion ki vaksine. La osi, mo ti a kontan fer enn lapel a lapopilasion. Tou dimoun, li dan nou lintere pou nou fer nou vaksine, pou nou kapav gagn enn proteksion, pou ki si zame nou et kontamine par Covid, me li pa devlop dan enn maladi grav, kot nou riske perdi lavi. A lavey repriz bann travo dan parlman, Premie Minis Pravind Jugnauth finn prezid reynion parlmanter group lamazorite dan batiman di Trezor dan Port Louis. Lapolis dan Lond inn aret 13 dimoun apre bann manifestasion divan lanbasad Izrael dan Langleter samdi dernie. Sa bann dimoun la ti pe reklam soutien gouvernman britanik pou lepep Palestinn. Bann presizion avek Nitusha Jia. Apre sa bann manifestasion la finn aret 13 personn. Lapolis finn dir ki nef zot ofisie finn blese. Plizier milie personn finn manifeste samdi dan sant Lond an soutien lepep palestinien. Zot finn demann gouvernman britanik intervenir pou aret loperasion militer Izrael. Bann manifestan finn rasanble a lamizourne a Marble Arch, akote Hyde Park, apre zot finn diriz ver lanbasad Izrael. Nef personn finn arete pou violans, alor ki finn aret kat lezot pou non-respe protokol saniter. Tou bann sispe finn res an selil polisier. Enn o grade lapolis finn kondann sa akt la ek finn dir ki bann manifestan pa finn respekte bann ofisie ek finn anvway bann prozektil. Nou ti pe dir ou dan tit ankor, enn pa inportan dan rekonesans souvrennte Moris lor Chagos, Linion Postal Iniversel pou biento invalid bann tenb ki ti emet par BIOT, British Indian Ocean Territory. Pou profeser Philippe Sands, enn bann avoka Moris lor sa dosie la, sa desizion Loni la pe donn plis lafors a verdik Lakour Internasional lor Lazistis ki ti san okenn dout statie ki larsipel apartenir a Moris. Claudette Geffroy Gadevadou. An fevriye dernie, British Indian Ocean Territory ti emet enn nouvo seri tenb lor bann espes marin otour Chagos. Nasion Zini, atraver so azans Union Postale Universelle, pou biento invalid sa bann tenb la, ek sa bann tenb la pou nepli rekonet. Sa desizion sa lazans onuzienn la, ki deziem pli ansien organizasion internasional dan lemond, se ankor enn etap ki viz a afirm souvrennte Moris lor larsipel, selon profeser Philippe Sands. Well, it's an important step. The Administrative Council has recommended. Se enn letap bien inportan. Loni finn desid pou pa prosed avek bann tenb ki sorti depi BIOT, me rekonet ki Chagos fer parti Moris ek donk rekonet selman bann tenb ki Moris tire. Li donk enn etap bien inportan lor lavwa de lazistis ek leta de drwa. Se bann azans spesialize de Loni ek zot finn tous tom dakor ki alaswit verdik Lakour Internasional Lazistis, Chagos apartenir zis pou Moris. Lantman me sirman, bann zafer pe sanze. Loni finn sanz so kart dimond, kot pe montre ki Chagos fer parti Moris. FAO, so kote, rekonet osi ki Moris kouma enn eta a bann fin de pes otour Chagos. Prosesis dekolonizasion pou fini, lantman me sirman, ziska ki bann Britanik kit Chagos. Sel kestion ki poze, se kan? Ek mo konvinki ki zistis pou rande. Konsey d'administrasion Linion Postal Iniversel finn rekomann a so 192 pei manm aret anrezistreman, distribision ek aseminman de tou bann tenb pos ki finn emet par BIOT ki ilegal, swivan zizman Lakour Internasional de Zistis. Board UPU pou vot lor lakestion biento. Nou pas a bann dernie sif konsernan sitiasion COVID-19 dan Moris. Bann rezilta 1007 tes PCR inn tonbe zordi tanto, pa finn detekte okenn ka pozitif. Nomb ka aktif a nivo lokal inn vinn 89. Jessie Rambodjan Oungara. Bann laboratwar Minister Lasante ek Bienetr pe konfirm rezilta 1007 tes PCR a 5 er sa apremidi la. Pena okenn ka pozitif. 551 pasian zot konsidere kouma geri ek zot finn kapav rant kot zot. Nomb total ka pozitif COVID-19 o nivo lokal depi le 5 mars dernie li koumsa. 483 ka anrezistre swit a contact tracing ek prelevman dan bann COVID-19 testing centres, 135 ka anrezistre an karantenn, bann pasian ti negatif a ladmision. 37 ka anrezistre swit a bann depistaz sible ek set dese atribie a COVID-19. Nomb ka aktif o nivo lokal li donk de 89. A note ki sink ka kontaminasion COVID-19 ti anrezistre pandan lasware dier. Konsernan kanpagn vaksinasion pou deziem doz vaksin Sinopharm, finn kapav fer bann pikir dan sink lekol gouvernman atraver pei. Vaksinasion la angaz personel ansegnan ek non-ansegnan, osi pou bann lezot dimoun ki travay ansam, kouma dan bann vann lekol. Sa kanpagn la sipoze termine avan lafin premie semenn zin. Enn tier popilasion adilt, seki reprezant 223 000 dimoun, inn gagn omwin enn premie doz enn vaksin kont COVID-19, selon konfirmasion Chief Health Promotion and Research Coordinator, Dokter Sudhir Kowlessar. Linn osi azoute ki pe prevwar deziem doz pou bann rezidan zonn rouz dime dan lesid ek vandredi prosin pou lesant. Ou pou gagn plis linformasion dan nou biltin an franse. Sa zourne mondial la konsern, selon bann otorite, 40 poursan popilasion dan Moris ki soufer ipertansion arteriel ou tansion for. Finn koz an plis detay lor gravite bann konplikasion medikal, bann mwayin prevansion ou ankor deteksion avek tretman. Ipertansion, li enn malad kot bann veso disan touletan sibir enn presion eleve, seki kapav andomaz zot. Enn reportaz Natasha Martin-Baou avek Koyel Sitel. Sak lane, le 17 me, li konsakre a la Zourne Mondial Ipertansion Arteriel. Sa zourne la, dekrete an 2005, ena pou bi mie fer konn sa maladi la ek so bann problem. Ipertansion arteriel, se enn maladi akoz bann veso sangin zot sibir an permanans enn presion, seki kapav andomaz ek met an danze sa dimoun ki ena tansion la. Dan Moris, 40 poursan popilasion zot soufer ipertansion arteriel. De sa bann dimoun la, 95 poursan zot konsidere kouma pe soufer de enn ipertansion arteriel esansiel, setadir bann ka akoz bann koz pankor koni. 5 poursan reste zot lie a bann lezot konplikasion. Mo ti al lopital, fer enn konsiltasion, dokter inn teste mo tansion, trouve mo tansion for, e depi se zour, mo lor tretman tansion. Odebi, ti inpe difisil, me apre, nou kone nou bizin pran sa medikaman pou kontrol sa tansion la. Mo viv li normal. Mo sey kontrol kouma kapav, pa manz disel e pa manz bann zafer gra, pa bwar boukou disik osi. Pi parfwa, lazourne, mo repoz inpe, pa tro fatige. Pandan sa peryod pandemi la, pran bann medikaman li kapav ed prevenir bann konplikasion sever si pasian la gagn COVID-19. Tansion, li kapav koz lamor. Enn silent killer, kouma nou abitie dir sa. Mem si zot atrap COVID, zot bizin bwar zot medsinn. Parfwa, ena pasian ki fer dializ, zot gagn mal de ker, tansion inn monte, e sa pe koze lamor. Bann pasian ki ena bann organn ki inn afekte, ki ena tansion for, zot bizin san fot kontign bwar zot bann medsinn. Zot pli a risk pou gagn konplikasion avek COVID. Tansion arteriel bizin mintenir a 12 par 8. Diminision disel ek Ajinomoto, zot kontribie a enn bonn tansion arteriel. Deor Chili inn vot an faver pou reekrir an profonder konstitision ki ti erite depi Augusto Pinochet an 1980. Vot pou dezign bann ki pou rediz nouvo konstitision dan Lachili inn favoriz bann kandida bann parti de gos ek bann indepandan kont ladrwat ki o pouvwar, selon bann premie rezilta ki inn pibliye dimans aswar. Sa prosesis elektoral la ti premie dan lemond pou elir enn asanble konstitiant lor enn baz parite avek enn nomb egal bann misie ek bann madam. Letan avan nou kit ou, enn divan modere depi sekter est pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena soley lor lansam lil lapremidi. Tanperatir maximal ant 24 ek 26 degre lor plato santral, avek 28 a 30 degre lor lakot, mi kouver an zeneral lanwit ek gramatin, avek bann lapli lokalize dan lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor bann oter ek 21 a 23 degre lor lakot. Enn divan pou soufle depi sekter est a anviron 20 kilomet er. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sid lord 2 met, mare ot dime 3h43, mare bas 22h35 ek dime 10h50, kouse de soley 17h40 ek leve de soley dime 6h32. Nou zournal fini isi, mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.